Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never. I thought I knew you, you know. This is one now, this is a John Crow, you know. Oi, boy, see it here? This is the John Crow butter. A fi dem specialty go see. Yuh good all a chicken crowd. A can water inna dat here. How him know him like yuh, Cat? Taste mek wi see. 'Cause if yuh taste mek Cat, how him know him like yuh? Cat, who know 65 like yuh? This is a thing where no one cannot drunk. This only given to me. This is the part where they call the John Crow, the 25th, John Crow Basam. Yeah. And this man seh he want to taste it. Let I give it unto him. You say this water. Take him. You say it's water. Man, what you doing? Him must can't drink dat dusty and a dem mek it. A dem mek it, yuh know, Fort. Go up there, darling. Do not take that for a joke. He think it's joke. He like, man. Real fire, man. He like. Mi see the flame. He like, then he like. You make it. Caught him. He like, man. Only camera can't take up the blue flame. Go and don't. Okay, 'cause I knew it wasn't you. So why yuh drink dat for? No, because true I shit. Yes, sir. Yuh try kill somewhere pon yuh. Yes! Yes! Or yuh try live back somewhere. Weh yuh try? No! Anything cannot live. Which one a dem yuh try? Something can't live, yuh know. Something that went away. Something gone already? No, went in. I understand the language there now. You don't know about the last part of something. The last part of the ending? Yes! The last part of something. Listen, mi people. Yuh see man a 65? Him going to gone quick. Him galang in. So unu take care of mi now because tomorrow I went in. Yuh see what I have in? Allah, not today yuh gone. Yuh know seh I coulda went out tonight. No, no, no. I don't know when I No, Rockton, not tonight. Not But mi nah follow nobody. Mi not following body. Remember 1 week straight yuh have Sicka Pearl nine night and anniversary every year. Yes, every. And Sicka nuh know who did all know. But I told you. Superstar. I know Sicka nuh know who did. Hey, but it's I. Yeah, Sicka grave digging, nine night, anniversary. All now Sicka nuh know who did. So who dead? So yuh nuh fi tell man who dead, man. Who dead? Who dead? Who dead? I a mek grave digging fi I self, I. Selfish? I a mek grave digging fi I selfish. Because I waan see who a come a I grave digging. So di I never invite I selfish? He selfish? So yuh what now? Yuh took him in. This is a man now weh come in like him look like him come from foreign. Foreign, a United States. Yo, soon second. Look pon him. Da man yah look like him come from foreign, from the United States dem. Yes, sir. Or yuh come from England. Him can come from the Europe too, yuh know. Yo, yo. From the Europe. No, man, I want to walk weh nuh business. We find pon him, see him deh. I want to walk weh nuh business. We nuh business. I want to walk. I want to walk weh nuh business. We catch it. We are catcher. Him, yuh know. I want to walk weh nuh business. Yes, we capture him, yuh know. We capture him. So hear what happen now. Yuh see the foreign people dem? Mi give unu a next option. Jamaican people don't know why they call me man of 65. So unu know, in the European country and the American United States dem, please came down here and told me. Even put it pon Foxing, or the next one unu call the Outagram or the Intergram. Yeah, mi look like unu waan go pon the something weh unu call the way up inna Brazil. Yuh know the one that a river there? It name the Amazon. So unu have the Amazon sitting pon unu sitting there. Well, if unu have Amazon, go pon the Amazon, I'm there. And if yuh go pon the Feisty, I am there, but today I'm not face there. So nobody still nuh know wah mek yuh name Man a 65. Him want disclose him. No, I ask the people dem in the American and the European to speak, send it down here. Man a 65. Yeah. No, David cyaan know that because him did slew Goliath long time. Goliath done dead. Goliath done dead long time. Unu a go know it inna part two. Yeah, we a go know part two one idea, yuh know? No, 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 no. Mi nuh siddung pon nothing. That is stupid, yuh know. Yes, all dem man a siddung pon blocks. Mi nuh want nothing fi siddung pon, mi alright. Mi see di man dem siddung pon blocks, yuh know. Yeah, pon blocks. Dem mi nuh blind. Yuh blind? No, sir. 8 inch one too. Yuh bumbo clean. A man name Blacks, yuh know. Yes, Mr. Black and Mr. Brown. But mi nuh see di man. No man nuh siddung pon no blocks. No, he's lying. Do not follow me. Everything is black. Look round here, so. Look round here, so. No, I don't tell lie. And I don't tell untruth. Look pon di man dem weh Look pon di man dem weh seh dem tell lie. Oh, no, against Mr. Brown, sir. That man black or brown? That man deh weh tell lie. Yuh know seh di same thing, that's why mi seh, how can Mr. Black name Brown? Di man black nuh rass, look how that ugly. And a Desmond Brown him name. It pretty is a go weh. Da man yah nuh have none, yuh know. Unu look pon that over deh so we a talk bout. So what about you? What about you? None in have one. Carry dem come and yuh see if dem talk di same thing weh yuh talk. So if di man deh did have sense, him nuh look pon mi and talk that, yuh know. 'Cause him nuh have no looks. Different when dem look pon mi, mi father. Mi nah tell no lie. That gone to di world. 65. Tell di people dem why dem call us 65. No, I must not tell dem. I have one son, and he have one son weh a mi nephew. He have one son weh a mi nephew, man. A good, good brother-in-law, yuh know. Tell di people dem three things about yourself. Yeah, man, a man yuh name, yuh know. Yeah, mi fuck up. Yeah, yeah. Two more, Gussie, two more, two more. Come in video. See you like. I'm say three. Mi nuh have no sense. Right. And yuh want one more already? Then bloodclaat, mi nuh can win about 10 things. Claat, yeah. Mek mi show yuh what this mean. This a name thing. Yuh know? Yuh check it, ting a ling a ling a ling. Man, dem even jamming in front of mi deh, bro. Him fuck up. And him will fuck yuh up too, and him bad mind. I just said a third one. But di man told mi, di man told mi that he only want three. See three? And he have more coulda tell yuh, just three yuh give. And look at those trees. But di man seh three, so mi coulda give only him three. If yuh ask mi 20, if yuh ask mi 20, yuh have to fling out yuh money. Yuh know what yuh call dem, yeah? Yuh know, yes, go pay bill. Yuh know what yuh call dem, yeah? All and pull up, fling yuh money over his castle. Move yuh right, no money pull up. All right, watch out now. Look at now, now. Look at now. Yuh see it? That mean mi lock up di radio. Extraordinary. Mi nuh know why mi cyaan bawl fi man. No, because di boy never want to die yet, yuh know. He want a likkle too much, yuh know. And mi promise di boy, yuh know, seh when he die, I must go and give yuh something for yuh Christmas. Yuh know seh I going to give him some tun tun. Yuh have that fi give? Mi nuh know if Duppy have tun tun fi give, man. Yuh know seh mi tell yuh seh di Fuck creator. When this guy die, he want some money, yuh know. Yuh see what I put in his grave? I put di money sign. Money dollar. But I don't have di grave. A we. We? We build. Oh, we coming out. Then nuh must go no mi one, 'cause one man nuh have so much work. A must nuff a we. But mi put in di window part inna it. But dem seh nuh put in di door because di boy a go waan rape him mama. So yuh know seh I coulda put in a door. No man never see this yet. Dem yah sitting yah a excavation. Yuh haffi wide out yuh eye so and look in deh. Yuh saw what I speaking? Yuh sound like yuh dead before. No, I was dead one time. And yuh know seh di boy dem came for mi and try to dead mi one more. So, yuh know seh I dead three. So, yuh see time when I go down there, I plan fi come up here with fuckery. Yuh believe? Okay. Okay. Same way it work, yuh know. So fi yuh ganja spliff big too much though. Yuh come fi smoke and video, yuh know. Yuh come fi only smoke? Smoke and video. See mi a tek Yuh come fi mix concrete. Yuh go to kitchen. Yeah. Mi come fi watch man a cook. Yuh see how mi threat? Yuh see threat? Yuh know what threat spell? TAEWS a threat. Yeah, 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 tek care. Tell dem seh a back way mi do it. But mi nuh waan hear dat. Brr. He's duppy coming. Duppy scared? Duppy scared? No, dem man yuh nuh carry duppy. No, General. Dem man yuh carry only duppy container. And di people dem is quick. Jamaican woman fast. Di last time di woman dem run race and come one, two, three, yuh know. Yes, sir. Yes, sir. Come now, boy. Come, boy. Nice. Come, come. Mi see one more, yuh know. Ah, see mi too. Come, come now, boy. Yes, yuh got to come back right now. Come now, boy.